मोहतरम दोस्तों, बुजुर्ग और भाइयों, दुनिया की ये ज़िंदगी बहुत छोटी सी ज़िंदगी है और इंसान एक दिन अपनी इस ज़िंदगी को पूरा करके मौत के ज़रिए इस दुनिया से मुंतकिल होगा आखिरत की तरफ, जो आखिरत की ज़िंदगी हमेशा की है। आयत को तर्जुमा नहीं करना। Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu ve nusalli ala Resulihil Kerim. Aziz muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Hoca Efendi hamdü senadan sonra, okumuş olduğu ayetlerden sonra konuşmasına başladı ve dedi ki dünya hayatı çok kısa bir zamandır. Bu çok kısa bir zamandan sonra ise ebedi olan, sonsuz olan bir hayat gelmek üzeredir. Biz bunun için, bunun hazırlığı için buraya geldik. इंसान को अल्लाह ने दुनिया में पैदा किया है मरने के लिए, जीने के लिए नहीं पैदा किया। Allah Celle Celaluhu insanoğlunu dünyaya ölmek için, ölmesi için gönderdi. İnsanoğlu ebedi yaşasın diye Allahu Teala insanı dünyaya göndermedi. आज दुनिया के इंसान धोखे में यूं है कि दुनिया के तमाम इंसान ये समझते हैं हम दुनिया में जीने के लिए आए हैं, हालांकि इंसान जीने के लिए नहीं आया है, इंसान तो मरने के लिए आया है। Dünyadaki şimdi insanlar hepsi diyor çok büyük bir aldanma içerisindeler. Neden diyor bu aldanma? İnsanoğlu zannediyor ki biz dünyaya yaşamak için geldik. Bunun için diyor elinden geleni yaşamak için gayret gösteriyor. Oysa ki insanoğlu dünyaya yaşamak için gelmedi. अल्लाह ने इंसान के लिए जीने की जगह जो है आखिरत को बनाया है, जहाँ वो हमेशा हमेशा जिंदा रहेगा, कभी इसे मौत नहीं आएगी। Allah Celle Celaluhu insanoğluna yaşamak için diyor ahireti seçti. Öyle bir hayat ki ebedidir, sonsuzdur ve orada hiçbir ölüm yoktur. और आखिरत की ज़िंदगी में कामयाबी हमेशा के लिए है, नाकामी हमेशा के लिए है। जो कामयाब होकर जाएगा वो हमेशा के लिए कामयाब होगा और जो नाकाम होकर जाएगा वो हमेशा की नाकामी में रहेगा। Ahiret hayatına diyor kurtularak giden ebedi kurtuluşu elde etmiştir. Ahiret hayatına helak olarak giden, kurtuluşu kaybeden kişi de ebediyen helak olarak gitmiştir. इसलिए अल्लाह ताला शानू अपने बंदों को मुतनब्बे करके फरमा रहे हैं कि कामयाब कौन है? कामयाब वो है जो आखिरत में कामयाब हुआ और नाकाम वो है जो आखिरत में नाकाम हुआ। Onun için Allah Celle Celaluhu insanoğlunun haberdar olması için diyor ki asıl kurtuluşa eren kimdir? Ahiret hayatında kurtuluşa erendir. Dünya hayatında kurtuluşa eren asıl kurtuluşa ermiş demek değildir. कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा फ़मन ज़ुहज़िहा अनिन नारी व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया İlla mataul gurur. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki her nefis, haberiniz olsun, her nefis ölümü tadacaktır ve size ücretiniz, karşılığı, mükafatı ahirette verilecektir. Ve Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki asıl diyor büyük kurtuluşu, sonsuz kurtuluşu kim elde etmiştir? Cehennemden kendini kurtararak cennete girmiştir. Asıl işte kurtuluş budur. Ye kamyab hai जो जन्नत में दाखिल कर दिया गया और जहन्नम से बचा दिया गया, ये हमेशा हमेशा के लिए कामयाब होगा। Yani cehennemden kurtulup cennete giren kişi asıl kurtuluşu elde etmiştir. Ebedi olarak kurtulmuştur. और जो अबदी ज़िंदगी में कामयाब होगा वही इस वक्ती ज़िंदगी में खुदा उसे कामयाब करेगा। Eğer diyor ebedi olan bir hayatta kurtulan olacak varsa Allahu Teala onu bu dünyada da kurtulanlardan eyleyecek. और आखिरत की अबदी कामयाबी का मदार मुल्क और माल पर नहीं है, बल्कि ईमान और अमाल पर है। Ahiretteki ebedi kurtuluşu elde etmek diyor herhangi bir malda veyahut da mülkte değildir. Ahiretteki kurtuluşu elde etmek iman ve ibadetlerdedir, amellerdedir. लिहाजा हर इंसान इस बात का मुकल्लफ है कि ये दुनिया की ज़िंदगी में अपनी ईमान को ऐसा बना कर जाए कि जो ईमान का मुतालबा अल्लाह की तरफ से है और अपनी 24 घंटे की ज़िंदगी को ऐसे गुजार के जाए जैसे अल्लाह उससे चाहता है। Onun için bizden her birimiz şundan mesulüz. Bizden isteniliyor ki her insan kendi amelini Allah'ın isteklerine
uygun olarak yaşasın ve hayatını Allah'ın istediği gibi geçirsin. जो ईमान बनाएगा और ईमानी ज़िंदगी इख्तियार करेगा उसकी आखिरत की अबदी ज़िंदगी भी बन जाएगी और अल्लाह ताला दुनिया की वक्ती ज़िंदगी भी उसकी खुशहाल बना देगा. Kim imanını kuvvetlendirirse, imanına göre yaşarsa Allahu Teala diyor onun dünyasını da rahat ve huzur içerisinde geçirtirecek, ebedi hayatı da onun için kurtuluşa sebep yapacak. आज दुनिया के तमाम इंसान और हम ईमान वाले भी धोखे में ज़िंदगी गुजार रहे हैं और धोखा ये है कि हम ये समझते हैं कि दुनिया की खुशहाली और खुशहाल ज़िंदगी माल से, पैसों से, चीज़ों से, अच्छे मकानात से, अच्छे कपड़ों से, अच्छे खानों से, अच्छी सवारियों से, इससे हमारी खुशहाल ज़िंदगी बनेगी. हालांकि ये धोखा है. Bakın diyor bugün yani bu zamanda bütün insanlar diyor aldanma içerisinde. Biz de bu aldanmanın içerisindeyiz. Biz hepimiz zannediyoruz ki eğer dünyayı güzel geçirmek istiyorsak, rahat ve huzurlu geçirmek istiyorsak o zaman güzel güzel evler lazım, para lazım, mal lazım. Bu eşyalar olursa o zaman dünya hayatı çok rahat geçeceğini zannediyoruz biz. अगर इसके साथ इंसान की ज़िंदगी की खुशहाली का ताल्लुक़ होता तो आज के इंसान के पास ये तमाम चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन आज का इंसान जितना परेशान हाल है शायद किसी ज़माने में इतना परेशान हाल होगा. Eğer böyle olsaydı diyor o zaman bu zamanda şu zamanda diyor bizler hiçbirimiz diyor üzüntülü kederli olmaması gerekti. Herkes diyor rahat ve sükun içerisinde olması lazımdı. Neden? Dünyadaki olan diyor esbaplarımız, eşyalarımız bir sürü var. Herkesin yanında birçok şeyler var. Ama bunların hepsi olduğu halde insanoğlu hala diyor perişan bir halde. बात समझ में आ रही है? Anlıyorsunuz mu diyor söylediklerimi? बात सही है गलत है? Doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum diyor. अरे बोलो तो सही. Sahih bolte. Konuşun diyor, söyleyin diyor, cevap verin. हिंदुस्तान में हम रहते हैं, तुम तुर्कस्तान में रहते हो. Biz diyor Hindistan'da yaşıyoruz, siz burada Türkiye'de yaşıyorsunuz. हम लोग आज से 30 साल पहले हमारे पास दुनिया इतनी नहीं थी जितना आज है. Bakın bundan diyor 30 sene önce bizim yanımızda diyor dünya esbaplarından şimdi şu andaki bulunanlar yoktu. आपके पास भी 30 साल पहले जो दुनिया थी आज जितनी इतनी नहीं थी. Bakın sizin yanınızdaki diyor 30 sene önceki olan dünya eşyaları 30 sene şimdi yani 30 sene olmayanlar şimdi var diyor yanınızda. आज दुनिया हाथ में आने के बाद जिंदगी कितनी खुशहाल बनी. Bakın dünya diyor bu zamanda elimize geldiği halde ne kadar mutluyuz. वो पूछो इसको. Söyleyin diyor. Soruyorum size. Ne kadar mutluyuz? परेशानी बढ़ी या जिंदगी में सुकून और इत्मीनान बढ़ा. Perişanlılık mı arttı yoksa hayatımıza sükun ve rahat mı arttı? परेशानी है. ऐसी बंगलों का आना, पक्की इमारतों का हाथ में आ जाना, अच्छी सवारियों का आ जाना, ये अल्लाह के यहाँ इंसानों की खुशहाली का रास्ता नहीं है. अल्लाह ताला शानहू कुरान पाक में एक बात ये फरमा रहे हैं कि जो दुनिया में ज़मीन पर रहकर अल्लाह की बात को मानेगा और अल्लाह के हुक्म पर ज़िंदगी गुजारेगा, अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी खुशहाल बनाएंगे. Bakın büyük diyor daireler, lüks dairelerle, saraylarla insanoğluna rahat ve huzur gelmiyor. İnsan bunlarla perişanlıktan kurtulmuyor. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki kim iman eder ve ameli salih işlerse biz ona rahat bir hayat vereceğiz diye Allahu Teala söz veriyor. जो भी आदमी हो, चाहे मालदार हो, गरीब हो, बादशाह हो, रैयत हो, जिस हाल में भी हो, उस हाल में अगर वो अपने दिल की माया ईमान बना ले और अपनी ज़िंदगी की तरतीब को अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक बना ले, अल्लाह ताला उसे हर हाल में खुशहाल बनाएगा. Kim olursa olsun, zengin olsun, fakir olsun, padişah olsun, işçi olsun, kim diyor Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirir, kalbindeki olan iman maddesini diyor güçlendirir ve güzel ameller Allah'ın istediği hayatı yaşarsa Allahu Teala önünde diyor kimse ayrım olmadan herkese diyor sükun ve rahat vereceğini söylüyor. हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपसे पहले जितने नबी आए वो तमाम अंबिया इंसानों को इस धोखे से निकाल कर सही मेहनत पर डालने के लिए आए. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce gelmiş bütün peygamberler insan oğlunu bu dünyanın aldatmasından çıkarıp doğru olan hayata gelmeleri için teşvik ve tergip verdiler. Bunun için gönderildiler.
हर ज़माने में इंसान धोखे में रहा। फिरौन को धोखा था, मेरे पास हुकूमत है लिहाजा मैं कामयाब हो जाऊंगा। कारून के पास माल था, वो समझता है मैं कामयाब हो जाऊंगा। और हामान के पास वजारत थी, वो समझता है मैं कामयाब हो जाऊंगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इन्हें यही बात समझाई कि ये तुम धोखे में हो। हुकूमत का हाथ में होना, वजारत का हाथ में होना, माल का हाथ में होना, ये तुम्हारी ज़िंदगी नहीं बनेगी। इससे ज़िंदगी तब बनेगी जब तुम अल्लाह को मानोगे, अल्लाह की कुदरत को मानोगे और अल्लाह की मान कर ज़िंदगी गुजारोगे तो अल्लाह खुश होकर तुम्हारी ज़िंदगी बनाएगा। İnsanoğlu diyor dünyaya geldiğinden beri hep böyleydi. Dünya ne yaptı diyor, insanları aldattı. Nasıl ki diyor Firavun'u aldattı. Firavun'un diyor vezirlerini aldattı. Haman'ı aldattı. Aynen böyle diyor her bir insanı dünya aldatıyor. Firavun da ne diyor, ne zannediyordu? Benim diyordu padişahım, ben istediğimi yapıyorum. Vezirler diyordu ki biz Firavun'un vezirleriyiz. Haman diyordu ki ben işte idareciyim, ben bunu yapıyorum ve aldandılar diyor. İşte Musa aleyhisselam diyor peygamber olarak gönderildi. Ona diyor söylemek için ki dünya seni aldatmasın. Asıl kurtuluş dünya hayatını kurtarmak değil, asıl kurtuluş ebedi olan ahirettir. असल मसला अल्लाह का है। अल्लाह जिसके साथ होगा और अल्लाह जिसकी ज़िंदगी बनाएगा उसकी ज़िंदगी बनेगी, और अल्लाह जिसकी ज़िंदगी उजाड़ेगा उसकी ज़िंदगी उजड़ेगी। और ज़िंदगी बनाने और उजाड़ने का ज़ाब्ते खुदावंदी मुल्क व माल नहीं है बल्कि ईमान और अमाल हैं। Asıl diyor kurtuluş nedir? İnsanın Allahu Teala ile beraber olmasıdır. Kim Allahu Teala ile beraber olursa Allahu Teala onun hayatına sukun ve rahat verecek, onu kurtaracak dünyada ve ahirette diyor. Asıl onun hayatı o hayat denilen olacak. तो असल मेहनत करने की चीज़ क्या थी कि हर इंसान अपने पर मेहनत करता, अपनी ईमान को बनाता। अपने दिल से ईमान बनाने के माने ये हैं कि अपने दिल से खुदा के सिवा हर मखलूक का तासुर दिल से निकाल कर एक अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू का तासुर दिल में जमाया जाए कि दुनिया की कोई चीज़ कुछ नहीं कर सकती, इसमें कुछ नहीं है और न ये नफ़ा नुकसान पहुँचाने में अल्लाह की मोहताज है, और अल्लाह जल शान वामन वालहू नफ़ा नुकसान पहुँचाने में इनमें से किसी एक का मोहताज नहीं है। वो बराह रास्त अपनी कुदरत से इंसान के हालात को बदलता है। अच्छे हालात वही बनाता है और हालात को वही बिगाड़ता है। अल्लाह के हाथ में सब कुछ है, बाकी किसी मखलूक के हाथ में कुछ नहीं है। Asıl her bir insanın diyor yapması gereken asıl mesuliyeti, görevi nedir? İnsanoğlunun kalbindeki olan imanını diyor düzeltmesidir. Onu güçlendirmesidir. Nedir o? Kalbe şu inanç gelmesi lazım ki sadece tek bir Allah her şeyi yapandır. Her şey o tek bir Allah'tan oluyor. Allah Celle Celaluhu kimin hakkında ne karar verirse asıl geçerli olan odur. Allahu Teala kimseye muhtaç değildir. Bütün mahluk ona muhtaçtır. Allahu Teala dilediğini istediği gibi yapandır. Aslında kalbimizdeki gayrullahı çıkartıp kalbimize her şey Allah'tan oluyor inancının tertemizini diyor kalbimize yerleştirmemiz lazım. और इस सही यकीन को दिल की गहराई में उतारने के लिए कलमे की दावत है। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ईमान की और कलमे की दावत लेकर आए और आपने अपनी हर फर्द उम्मत को ईमान की दावत पर खड़ा किया और ईमान की दावत की राह में आने वाले तमाम हालात को झेलने पर आपने तलकीन की, ईमान की दावत दो और दावत ईमान की राह में जो हालात आएँ उन हालात को झेलो, इस पर खुदा तुम्हारे ईमान को बनाकर तुम्हारे हालात को बदलेगा। Bakın diyor bunu kalbimizi düzeltmek, kalbimize bu yakinin gelmesi için ne yapmamız lazım? Diyor işte bunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ilk günden diyor ne yaptı? İnsanları la ilahe illallah'ın davetine davet etti. Onlara diyor bu kelimeyi vererek ne dedi? Gidin insanlara bu kelimeyi anlatın dedi. Ve diyor şunu anlattı ki onlara bakın siz bu kelime için ne yapın? Hayatınıza getirmek için bunun davetini verin. Gidin insanlara anlatın. Bu yolda sizin önünüze engel olarak ne gelirse onu yutun. O sıkıntılara katlanın. Allah Celle Celaluhu size yardım edecektir diye Peygamber Efendimiz kelimenin davetini onlara verdi. Ve kelimenin davetini vermeleri için onları hazırladı. हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने और आपसे पहले जितने नबी आए उन अम्बिया ने इंसानों को यही कहा, ऐ लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, ज़बान का बोल ये बदलो कि अल्लाह ही सब कुछ है, अल्लाह के सिवा कोई कुछ नहीं है। ये तमाम मखलूक कुछ नहीं, ला इलाहा
ये तमाम ज़मीन व आसमान और कायनात की जितनी चीज़ें आंखें देख रही हैं, ये कुछ नहीं है। न ये नफ़ा पहुंचा सकती है, न नुकसान पहुंचा सकती है। इनमें कुछ नहीं है इल्लल्लाह, एक अल्लाह वहदहू ला शरीका हू, वही सब कुछ है और उसी के हाथ में सब कुछ है। Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, herhangi bir topluluğa davet verdiğinde ne diyordu? Ey insanlar, la ilahe illallah deyin diyordu. Ve ne demek bu? Yani kalbinizi değiştirin, sözlerinizi, konuşmalarınızı değiştirin. La demek ne demek? Yoktur, hiçbir ilah yoktur, hiçbir fayda veren yoktur, hiçbir zarar veren yoktur. İllallah, bütün fayda ve zararlar Allah'ın elindedir. Bunu diyor insanlara, ne diyordu? Böyle söyleyin, konuşmalarınızı değiştirin diye davetini veriyordu. जितना ज़बान का बोल ईमानी बोल होगा, इतना ईमान दिल में उतरेगा। Bakın, insan diyor ne kadar davet verirse, ne kadar dilinden davet çıkarsa o kadar insanın kalbine diyor bu yakin gelir. आज हम सब सोचें 24 घंटे में हमारी ज़बान से ईमान के बोल कितनी देर हम बोलते हैं। Bakın, herkes diyor kendine bir baksın şöyle. 24 saatlik yaşantımızda şu dilimizden diyor ne kadar iman ve yakin konuşuyoruz? Ne kadar çıkıyor? क्या बोलते हैं? Söyleyin diyor. Ne diyorsunuz? माल से होगा, Ne diyoruz biz? Maldan oluyor, paradan पैसों से oluyor. होगा, Paradan oluyor, कारोबार से होगा, ticaretten oluyor, इससे होगा, şundan oluyor, हुकूमत से होगा। hükümetten oluyor. ये सब ईमान के खिलाफ के बोल हैं। Bunların hepsi diyor imana karşı konuşmadır. अल्लाह से होगा, ये बोल हमारी ज़बान पर कितनी मरतबा दिन में आता है। Bakın, Allah'tan oluyor. Biz bunu günde kaç sefer söylüyoruz? और जब दिल में कोई गलत यकीन आता है तो आदमी की जिंदगी गलत रुख पर चलती है। Bakın, insanın kalbine yanlış inanç gelirse, yanlış yakin gelirse o zaman insanın yürüdüğü yol da yanlış tarafa gidiyor. इंसान हमेशा अपने दिल के यकीन की बुनियाद पर अपनी ज़िंदगी गुजारता है। आप हजरात हैं, आप हजरात में किसी को कोई नौकरी और मुलाजमत मिलती है और उस मुलाजमत के बारे में आपको यकीन दिलाया जाए कि आपको महीने के आखिर में 5,000 लीरा मिलेंगे और आपको यकीन है कि मिलेंगे, तो आप वो नौकरी करने जाएंगे। लेकिन अगर आपको कोई कहे कि भाई देखो ये 5,000 लीरा तुम्हें कहता तो है लेकिन देता नहीं है, किसी ने आपको इतना कह दिया और आपके दिल की यकीन में ज़रा सी कमज़ोरी आई, शुबा आया कि यार देगा या नहीं देगा, तो बताओ आप उस नौकरी करने जाएंगे? Bakın, bir insan diyor kalbine nasıl bir inanç gelirse, nasıl bir haber gelirse ona göre diyor amel yapar veyahut da onu bırakır. Bakın diyor, misal olarak veriyorum. Şimdi bir insan diyor bir iş yerinde çalışıyor. Ona iş yeri sahibi diyor ki sen benim yanıma gelirsen, benim iş yerimde çalışırsan sana aylık diyor maaş olarak 5.000 TL vereceğim diyor. Bu 5.000 TL'yi duyduğundan dolayı, İnandığından dolayı ne yapıyor? Sabahleyin kalkıyor ve her gün bir ay boyunca işe gidiyor. Ne ümidiyle? Bu bana adam verecek diye inandığından dolayı. Ama bakın diyor birkaç gün çalışsa, ondan sonra birisi ona gelse dese ki bak sen orada çalışıyorsun, sana 5.000 dedi ama o kesinlikle sana vermeyecek, yalancının tekidir dese, senin kalbine diyor az bir şüphe gelse, ya verecek mi vermeyecek mi, verir mi vermez mi diye, o günden itibaren sen diyor o iş yerine gitmezsin. सवाल करो, नौकरी करने जाओगे? Gider misiniz, gitmez misiniz? बोलो, Söyleyin. Gitmeyiz. नहीं जाओगे? Neyi जाओगे? यकीन है कमजोरी आ गई, नहीं मिलेगा वहां। Neden? Kalbimize diyor zayıflık geldi. Ne zayıflık? Vermeyecek parayı, vermez diye diyor. आप अनकरा जाना चाहते हैं और आपके पास गाड़ी है और अनकरा जाने के लिए आप रोड पर जा रहे हैं और आपने पूछा किसी को अनकरा जाओ, आपने चलना शुरू किया, आगे 2 रास्ते आ गए और बोर्ड नहीं है, आप फिर पूछेंगे अनकरा, वो कहेगा आप नहीं जाओगे क्योंकि वो खुजाल के कह रहा है। आप फिर दूसरे को पूछोगे अनकरा, अब आपको यकीन हो गया अनकरा का रास्ता ये है, आप अपनी गाड़ी को फौरन चलाओगे।
Bakın ufacık bir hareket dahi diyor insana yetiyor diyor. İnsana şüphe getirmek için. Mesela diyor örnek olarak veriyorum. Siz diyor kendi arabanıza oturmuşsunuz. Buradan Ankara'ya gidiyorsunuz. Yoldasınız. Yolda diyor yolu bilmiyorsunuz. Birisine sordunuz. Kardeş Ankara ne tarafta? O da dedi böyle devam git devam git. O diyor devam gidersin. Şimdi diyor yol diyor bir çatallama oluyor. Çatal oluyor sağ tarafa ve sol tarafa bak. Sen şimdi birisine sordun. Kardeş Ankara ne tarafa? O da şöyle bir kafasını kaşıdı. Şöyle yani düşündü, tam kesin değil, kafasını diyor geçti. Şu tarafa dedi. Sen de hemen ne yaparsın? Yo, bu yolu bilmiyor. Niye? Kafasını kaşıdı. Yani fikirlerini tam kesin değil. Ama başka birisine sordun. Ne tarafa kardeş? O da hemen direkt gösterdi. Şu tarafa dedi. Hemen direkt gösterdim ya diyor. Hemen diyor kalbine yakin geldi ki bu adam biliyor, bu adam doğru söyledi diye. Hemen o taraftan gidersin diyor. बात समझ में आ रही है आपके? Anlıyorsunuz mu diyor. हम तकरीर करने नहीं बैठे हैं, Biz एक burada बात मुज़ाकरे करनी है ताकि हम सब समझें तबलीग में क्या चाहा जा रहा है. bakın biz sizin önünüzde diyor herhangi bir böyle beyan yapmıyoruz. Bir vaaz nasihat değil, yani vaaz değil böyle bir şey anlatar gibi. Aslında biz sadece bir hatırlatma yapıyoruz diyor. तो असल बुनियाद यकीन है. Asıl diyor temel yakindir, inançtır. हज़रत साहबा रज़ी अल्लाह अजमईन ने इस कलमे पर मेहनत करके अपने यकीन को सही बना लिया था कि करने धरने वाली ज़ात एक अल्लाह ही की है, वही से काम बनेंगे और वही बनाएगा. ये यकीन जब दिल की गहराई में उतर गया, साहबा ने अल्लाह के दर के सिवा तमाम दर छोड़ दिए और एक अल्लाह ही के दर पर अपने आप को डाल दिया. Bakın sahabe-i kiramlar işte diyor bunu yaptılar. Onlar kalpleri üzerine o kadar çalıştılar ki Allah'ın büyüklüğü, azameti kalbe gelince Allah'ın büyüklüğünden başka büyüklük görmediler. Allah'ın korkusundan başka korku diyor hiçbir şey onları korkutmadı. आज हमारी ज़िंदगी में जितनी गफलत है या जितनी अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी है, उसकी वजह हमारे यकीन का बिगाड़ है और हमारे यकीन के मैदों से फसाद है. Bakın bugün bizim diyor yapmış olduğumuz amellerin bozukluğundan dolayı, hareketlerimizin yanlış olduğundan dolayı bizim kalbimizdeki yakinimiz de bozuldu. Bu sefer yaşamımız hepsi bozuldu diyor. क्योंकि हमारी मेहनत गलत है. Çünkü bizim çalışmamız yanlış. 24 घंटे दुकान में, कारोबार में, घर में, दोस्तों में इसी दुनिया से होने के तस्करे हैं. इसी से काम बनेंगे, जिंदगी बनेगी. ये ज़बान के बोल हैं. ये हमारी गलत मेहनत है, जिस गलत मेहनत की बुनियाद पर हमारा यकीन गलत बन रहा है, फासिद यकीन तैयार हो रहा है और जिसकी बुनियाद पर हमारी ज़िंदगी गलत हो रही है. 24 saatlik yaşantımıza baktığımız zaman ya diyor evdeyiz, dükkandayız, arkadaşlarımızla beraberiz, komşularla beraberiz. Burada diyor hep ne konuşuyoruz? Dünyadan konuşuyoruz. Şu olursa şöyle olur, şöyle olursa böyle yapar, böyle yaparsa böyle olur. Hep bunu konuşa konuşa diyor yakin kalbimize eşyaları konuşuyoruz. Ondan dolayı bu kalbimize geliyor ve bu dünyayı diyor yaşamak için diyoruz ki bunlar olması lazım. अगर हमारे अच्छा जब हमारे अमाल बिगड़ेंगे तो हमारे अमाल के बिगाड़ पर अल्लाह आसमान से हालात के बिगाड़ने का फैसला करेगा. Bakın ne zaman diyor amellerimiz bozuluyor. Amellerimiz bozulunca o zaman Allah Celle Celaluhu da diyor ahvalleri kötü gönderiyor. और हालात उस वक्त तक दुरुस्त नहीं होंगे जब तक हमारे अमाल दुरुस्त न हो. Ve bizim ahvallerimiz diyor amellerimiz düzelene kadar Allahu Teala tarafından düzeltilmez. चाहे हम दुनिया के मुल्कों में जा जाके माल जमा करें और माल लाएं, लेकिन अगर हमारा ताल्लुक अल्लाह से सही नहीं है, अल्लाह ताला हर हाल में नाकाम करेगा. Bakın biz diyor dünyanın bütün ülkelerini gezsek, oralardan ticaret yaparak para getirsek, mal getirsek, istediğimiz şeyleri getirsek, eğer bizim Allahu Teala ile bir bağlantımız yoksa, o bağlantı kopmuşsa, yanımızda ne olursa olsun diyor asla kurtuluşa eremeyiz. आप तो तुर्क हैं और आप हजरात ने सदियों तक दुनिया में हुकूमत की है. आप अपनी तारीख को पढ़िए और आप अपने उन हुक्काम की तारीख को पढ़िए जिन्होंने दुनिया की इसमें दोस्तों तमाम को निज़ाम को संभाला था. उनका अल्लाह से क्या ताल्लुक़ था, उनकी ज़िंदगियों में क्या था और वो अपनी ज़िंदगियाँ किस तरह गुजारते थे, वो आप देखोगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि अल्लाह ने उनकी ज़िंदगियाँ क्यों बनाई. Bakın siz diyor arkadaşlar yani Türkiye'de yaşıyorsunuz, Türksünüz. Şimdi diyor sizin dedeleriniz 600 sene diyor burada çalışmış, burada hükümranlık sürmüş. Bütün diyor kıtalara hakimiyet salmış. Nasıl oldu diyor bu?
Bakın onların hayatlarını diyor baktığınız zaman, tarihi okuduğunuz zaman onların hayatında ne vardı ki böyle oldu? Onlar nasıl amel yaptılar da böyle oldu? O zaman anlayacaksınız ki o insanlar diyor Allah'la öyle bir bağlantı kurmuşlardı ki Allah-u Teala onlara her şeyi kolay yaptı. जब हमारी जिंदगियां ईमान पर थी और हमारी जिंदगियां अल्लाह के नबी के तरीक़े पर थी और जब हम अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़िम्मेदारी पर अपने आप को चला रहे थे, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने के एतबार से दुनिया की तमाम कौमों की ईमान और हिदायत की फ़िक्र हम करते थे और उसके लिए क़ुरबानियाँ हम देते थे, तो अल्लाह ने पूरी दुनिया को हमारे कदमों में डाला था। और जब हमने अपनी ज़िम्मेदारियों को छोड़ा, हम अपनी ख्वाहिशात की बुनियाद पर ज़िंदगी गुजारने वाले बने और हमने दुनिया के इन अंधों और नादान इंसानों को देखकर अपनी ज़िंदगी के रुख को सही जगह से हटाकर ख्वाहिशात के रुख पर हम पड़ गए, तो मेरे दोस्त जो हमारे पास दुनिया थी वो भी खुदा ने छीन कर दूसरों को दे दी। Bakın diyor aziz muhterem kardeşlerim, biz diyor geriye baktığımız zaman o insanların yanında iman ve amel vardı. O iman ve amelleri diyor onların diyor Peygamber Efendimiz getirmiş olduğu haberlerle o kadar donatılmıştı ki Allah Celle Celaluhu diyor ne yaptı? Dünyayı ufacık yaparak bizim ayaklarımızın önüne zelil olarak getirdi. Ama diyor ne zaman biz iman ve ameli salihi bıraktık, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu çalışma, getirmiş olduğu işi bıraktık, Allah Celle Celaluhu diyor ne yaptı? Bizim ahvallerimizi değiştirdi. O diyor çıplak, yanlarında hiçbir şey olmayan, diyor İslam'a gelmeyenler Allahu Teala diyor onları ne yaparak bizim elimizden dünyayı alarak bizi diyor dünyada zelil olarak yaşatıyor. हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को एक मेहनत पर डाल के गए थे, वो ईमान की मेहनत थी, जिस ईमान की मेहनत के नतीजे में दुनिया में अमन अमान कायम हुआ। आपने अपनी उम्मत को दीन की मेहनत पर डाला, जिस दीन इस्लाम की ज़िंदगी में आने पर दुनिया में सलामती की फ़िज़ाएँ बनी और दुनिया की कौमों को ये बात समझ में आई कि ईमान क्या है, इस्लाम क्या है, और इस मुसलमान की मेहनत और फ़िक्रों पर दुनिया के इंसानों को हिदायत मिली। Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu çalışma diyor. Öyle bir çalışma ki bütün dünyaya diyor ne oldu? Bir eman, güvenlilik saldı. Emanete ihanet yoktu. İnsanlar birbirlerine zulüm etmiyorlardı. Birbirlerine iyilik yapıyorlardı. Ve bütün dünyadaki o zamandaki yaşayan insanlar hepsi anladılar ki imanın gücü ne kadar büyükmüş. İman ne kadar önemliymiş ki bir insanın emen içerisinde, güven içerisinde yaşaması için. इसलिए मेरे भाइयों, ये जो दावत की मेहनत है ये बातें नहीं है, ये तो एक मेहनत है और उस मेहनत में जान और माल की कुर्बानी मतलूब है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हर उम्मती को कुर्बानी पे उठाया। बिलाल हबशी को कुर्बानी पे उठाया और अबू सिद्दीक को कुर्बानी पर उठाया, उमर फारूक को कुर्बानी पे उठाया। हर लाइन की कुर्बानी, अपनी जान की, माल की, औलाद की, अपनी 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 इज्जत और आबरू की हर चीज़ को सहाबा ने ईमान की दावत की राह में कुर्बान किया, जिस कुर्बानी के नतीजे में अल्लाह ने इन्हें ईमान की हकीकत अता फरमाई और ईमान की हकीकत अता फरमाकर अल्लाह ने इन्हें दुनिया की कौमों की हिदायत का ज़रिया बनाया। Bakın aziz muhterem kardeşlerim, bizim diyor bu yapmış olduğumuz davet çalışması sadece konuşma değildir. Aksine diyor bu bir ameldir, harekettir, iştir. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ne yaptı? Ne istedi sahabelerden? Mallarını ve canlarını Allah yolunda fedakarlık etmelerini onlardan istedi ve aldı da diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal Habeşi radıyallahu anh'ı İslam'a girdikten sonra sadece konuşma değil, ameli olarak onun malını, canını ve fedakarlık yapması için diyor onu ne yaptı? Hazırladı. Ebu Bekir radıyallahu anh malını, canını harcadı ve fedakarlık verdi bu yolda. Herkes diyor evladını, çoluğunu, çocuğunu, malını, canını, her şeyini İslam için feda etti. İşte o zaman da diyor Allah Celle Celle bunu görünce ne yaptı? İslam'ın hakikatini, imanın hakikatini onlara tattırdı. मेरे दोस्तों, ईमान की दावत की राह में हालात लाजमी है, हालात लाजमी है और परेशान और अल्लाह की तरफ से इम्तिहान लाजमी है। इम्तिहान और आजमाइश से इंसान को गुजारा जाता है, लेकिन ये गुजारने का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला अपने इन बंदों के ईमान की माया बनाकर इन्हें इनका मकाम देना चाहते हैं, इसलिए वो इन हालात से गुजारता है।
Aziz muhterem kardeşlerim, bakın hayatımızda diyor, yaşantımız boyunca yaşadığımız müddetçe imanımızın güçlü olması lazım. Çünkü Allahu Teala tarafından imtihanın gelmesi hiç şüphesizdir. Allahu Teala bizi, imanımızı imtihan edecek. İşte bu imtihandan geçebilmek için, kurtulabilmek için her birimiz imanını en güçlü seviyeye ulaştırması lazımdır. इसलिए हज़रत मौलाना यूसुफ नूरुल्लाह बरकत फरमाया करते थे कि दावत की इस अजीम मेहनत में अपने ज़माने के लोगों को देख के न चलो, बल्कि हज़रात सहाबा को देख के चलो। सहाबा ने इस राह में क्या कुर्बानियाँ दी और कैसे मेहनत की, और इस राह में मेहनत करते हुए हालात कैसे कैसे उन पर आए और उन हालात को उन्होंने कैसे झेला और फिर अल्लाह ने उनकी कैसी मदद फरमाई। ये हयातुस सहाबा पढ़कर हम इसको सोचें, सहाबा की ज़िंदगी क्या थी और उन्होंने कैसे मेहनत की थी और हमें कैसे मेहनत करनी चाहिए। Mevlana Yusuf Sahab ne fermaya? जी हाँ, Buyuruyor ki Mevlana Yusuf Kandehlevi rahmetullahi aleyh, Hayatus Sahabe'nin yazarı, o buyurdu ki eğer davet çalışmasını yapmak istiyorsanız o zaman kendi zamanınızdaki insanlara bakarak bu davet çalışmasını örnek olarak kendinize almayın. Asıl diyor örnek alınacak kişiler sahabe-i kiram radıyallahu anhum ecmaindir. Onlar nasıl İslam'a geldiler? Onlar neleri verdiler İslam'a? Nasıl fedakarlık verdiler? Nasıl can verdiler? Nasıl ameller yaptılar? Geceleri gündüzleri nasıldı? Bunların hepsini diyor önümüze koyarak biz de davet çalışmasını bu sıfatlarla yapmak için gayret göstermemiz lazım. Bunun için her birimiz diyor Hayatus Sahabe'yi açarak sahabenin hayatını mutala ederek onu hayatımıza getirmeye gayret göstermemiz lazım. हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को उठा के आप देखिए, जिस आका ने 40 साल तक मक्का मुकर्रमा में इन मक्का वालों के दरमियान में गुजारी है और जिनकी ज़िंदगी को देखकर मक्का वाले इतने मुतासिर हुए कि आपको सादिकुल अमीन का लक़ब दिया है, आपको सादिकुल अमीन कहा जा रहा है। लेकिन जिस दिन से आपने दावत देना शुरू की और एक अल्लाह की तरफ आपने बुलाना शुरू किया, उसी दिन से मक्का वालों ने आपके साथ क्या मामला किया। Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bir bakalım diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir hayat yaşadı ki Mekkeli diyor müşrikler dahi, o katı bildiklerimiz dahi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne dediler? Sen dediler Muhammed sadiksin, sadıksın, eminsin, yani güvenilir kişisin, asla yalan söylemezsin, emanete hıyanet etmezsin diyerek Peygamber Efendimiz'i böyle övdüler. Ne zaman diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik göreviyle görevlendirildi, davete başladı, o zaman ahvalleri nasıl oldu? आपको साहिर कहा गया, आपको झूठा कहा गया, आपको बेदकाहिन कहा गया, आपको जो कहना चाहिए था वो कहकर आपको हर किस्म की हर लाइन से सताया गया। Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne dediler? Sen sihirbazsın, sen yalancısın, sen kahinsin, sen dediler, yani ne denilecekse Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme öyle diyerek hakaretler ettiler ve diyor Peygamber Efendimiz'e her türlü eziyetler önüne serdiler. यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह में नमाज पढ़ रहे हैं और नमाज की हालत में ऊँट की ओझ लाई जा रही है और आपकी पीठ पर डाला जा रहा है और आप बर्दाश्त कर रहे हैं दीन की निस्बत पर। ये हालात हैं, ये हालात दावत की मेहनत के साथ लाजमी है। इन हालात से घबराना नहीं चाहिए, बल्कि इन हालात को जितना हम झेलेंगे इतना अल्लाह की रहमत मुतवज्जह होगी अपनी मखलूक की तरफ और अल्लाह ताला दिलों के रुख को हक की तरफ फेरेगा। Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor Kabe'de, Beytullah'ta ne yapıyordu? Namaz kılıyordu. İbadet halindeydi. Mekkeli müşrikler ne yaptılar? Gidip diyor bir devenin işkembesini, midesini getirdiler. Onun diyor artanın üzerine koydular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise ne yaptı? Ona dahi tahammül etti. Davet çalışması için, insanların iman etmesi için bütün her şeye diyor göğsünü gerdi. Ve böyle yapmasıyla ne oldu? Allah Celle Celaluhu diyor ona futuhatlar nasip eyledi. Bakın bizim diyor bize bu yolda ahvaller gelmesinde hiçbir şüphe yoktur. İlla ki gelecek. Ama bakın diyor Peygamber Efendimiz nasıl ki bu ahvallerden geri gelmedi, geri adım atmadı. Bizler de diyor aynen böyle fedakarlık vererek bu imtihanları geçmemiz lazım. Eğer bunu yaparsak o zaman Allahu Teala tarafından bize imanın hakikati verilecektir. मेरे भाइयों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौसम हज में लोगों को दावत दे रहे हैं और आप एक एक के पास जाकर अल्लाह की बात कह रहे हैं और आपका चचा हकीकी चचा आपके पीछे आपका पीछा कर रहा है और आप उसके हाथ में कंकरियां हैं, वो आपको कंकरियां मार रहा है और कंकरियां मारता वो कह रहा है या अय्युहन्नास
ला तस्माउ कलामहु फइन्नहु मजनून, ऐ लोगो इसकी बात को न सुनो, ये पागल है। Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın diyor, Mina'nın pazarlarında dolaşıyordu. Her bir insana tek tek giderek ona konuşuyor. Onun kurtuluşa ermesi için ona davet veriyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diyor amcası, bakın öz amcası diyor, arkasından dolaşıyor. Peygamber Efendimiz konuşurken çakıl taşlarını alarak ona tek tek böyle arkasından onu rahatsız etmek için onu diyor arkasından kafasına doğru böyle çakıl taşlarını atıyordu. Ve Peygamber Efendimiz o kişiye davet verdikten sonra, o tesir aldıktan sonra Peygamber Efendimiz devam gidiyordu. Amcası da gelerek diyordu ki bakın bu benim yeğenim, ne konuştuğuna sen aldırmayın diyerek ne yapıyordu? İnsanların kalplerini tekrar yine çeviriyor. Diyordu ki hasta benim yeğenim diyordu. मेरे अजीज मेरे भाई सोचिए कि आपने जिस दिन दावत दी है उस एक पहले ही दिन आपके दावत देने के पहले दिन आपकी 2 बच्चियों को तलाक दी गई है। एक ने तो अपने घर तलाक दी और एक ने आपके गिरबान को पकड़कर तलाक दिया आपके सामने। बताओ अल्लाह के नबी के दिल पर क्या गुजरी होगी। Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor daha davet çalışmasına yeni başlamıştı. Başlar başlamaz diyor 2 tane kızına ne yaptılar? Diyor talak verdiler. Boşadılar onları. Bir tanesi diyor uzaktan evine gönderildi. Öbürüsü ise diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin elbisesinin kenarından tutarak ona dediler ki senin kızını boşadım diye söylettirdi. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ne kadar sıkıntılara katlandı. Ne kadar sıkıntılardan geçti. आज हम दावत देने में घबराते हैं, लोग मजाक उड़ाएंगे, लोग हंसी कर उठाएंगे, इसलिए हम दावत नहीं दे रहे। Bakın bugün biz diyor ne yapıyoruz? Utanıyoruz. Ya biz işte insanlara davet verirsek, İslam'dan anlatırsak o bana ne der? Beni ayıplar, ben aşağı olurum. Böyle diyerek diyor davet bugün vermiyoruz. और दावत तो बहुत, मैं दोस्तों दावत जो है ये हिदायत के लिए बुनियादी का अमल है। बुनियादी अमल आसमानों से इंसानों को लिए हिदायत का उतरवाने का रास्ता अल्लाह के दीन की दावत की राह में कुर्बानियाँ देना है। Bakın aziz muhterem kardeşlerim, bu davet var ya diyor. Davet Allahu Teala tarafından insanlara hidayet verilmesi için seçilmiş bir yoldur. Allahu Teala diyor insanlara bu davet bereketiyle ne yapıyor? Hidayet eğiliyor. इंसानों के दिल इंसानों के हाथ में नहीं है। इंसानों के दिल तो अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है। वो आसमान से दिलों पर हिदायत का फैज़ान करता है तो हिदायत मिलती है। और उसका ज़ाब्ता ये है कि जब ये उम्मत अपने आप को अपने नबी के नक्श कदम पर दुनिया के इंसानों की ईमान और हिदायत की अपने अंदर तलब रखकर और इनके साथ हमदर्दी करते हुए जब ये नबी के नक्श कदम पर दावत की मेहनत में कुर्बानियाँ देगी, इस कुर्बानियों को कबूल फरमाकर आसमान से इंसानों के दिलों पर हिदायत का फैज़ान होगा। Bakın diyor insanın kalbi kendi elinde değildir. Kimsenin kalbi kimsenin elinde değildir. Kalpler diyor Allah Celle Celaluhu'nun elindedir. Allahu Teala dilediğine ne yapar? Hidayet verir. Dilediğini hidayet tarafına çevirir. Ama diyor kural olarak nedir? Allah Celle Celaluhu hidayet için diyor ne yaptı? Peygamberler gönderdi ve davet verdirdi. Eğer biz diyor insanların ayaklarına gider, onları hidayetin davetini verirsek, onları hidayete çağırırsak Allah Celle Celaluhu diyor asıl diyor kararları alan gökten gelen hidayettir. Eğer o hidayeti getirtirebilirsek işte o zaman Allahu Teala ne yapıyor? İnsanların kalplerini değiştiriyor. हमारे लिए, हमारे बीवी बच्चों के लिए, हमारे मुल्क वालों के लिए और पूरी दुनिया के इंसानों के लिए हिदायत अल्लाह से हासिल करने का रास्ता कुर्बानी है। जितना हम दावत की मेहनत में कुर्बानी देंगे, जानी माली, अपनी ज़ात को मिटाएं, अपनी हैसियत को हम कुर्बान करेंगे। अल्लाह देख रहा है ये मेरा बंदा कितनी हैसियत का आदमी है और अपने आप को मेरे लिए बेहैसियत कर रहा है। ये कुर्बानियाँ जब अल्लाह की बारगाह में पहुँचती है तो अल्लाह की रहमत जोश में आती है। फिर अल्लाह ताला शान-ı इंसानों के दिलों को पलटने का फैसला करते हैं। Bakın aziz muhterem kardeşlerim, bizim hidayetimiz, çocuklarımızın hidayeti, hanımımızın hidayeti, akrabalarımızın hidayeti, bütün insanların hidayeti diyor veren Allahu Teala'dır. Allahu Teala insan ne kadar fedakarlık verirse ona göre hidayet kararı alıyor. Bir insan diyor ne yapması lazım? Malını, canını, vaktini feda etmesi lazım. Düşünün diyor bir insan çok izzet sahibi birisi, çok yüksek bir makamdaki birisi ama davet için ne yapıyor? İnsanların ayağına gidiyor, rezil oluyor, küçültülüyor, alçaltılıyor ama işte diyor Allah Celle Celaluhu bunu gördüğü zaman diyor ki benim kulum bu haldeydi ve bu halde
ve kendi isteğiyle bunu yaptı. O zaman diyor Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Hidayet kararları alıyor. दावत के लिए कोई वक्त मुतय्यन नहीं है, दावत हर वक्त देनी है, हर जगह देनी है, हर एक को देनी है, हर हाल में देनी है. Diyor davetin herhangi bir vakti yoktur ki şu vakit verilir şu vakit verilmez diye. Davet her zaman verilir. Herkese verilir. Şuna verin, şuna vermeyin, şuna verilmez, buna verilmez diye bir şey yok. Herkese davet verebiliriz. Her zaman davet verebiliriz. जितना हम दावत हर जगह हर एक को हर हाल में देते रहेंगे, इतना हमारे ईमान में कुव्वत पैदा होगी और हमारे दिल से मखलूक का खौफ और तासुर निकल जाएगा. Bakın biz ne zaman davet verirsek, बैठो बात आखिर तक सुनो. kime oturun kardeşler diyor. Bakın ayağa kalkmayın. Az kaldı. Sonun söz bitene kadar diyor. Yani hatırlatma bitene kadar oturalım. Bakın biz her zaman davet verirsek, her gelene davet verirsek elimizden geldiği kadar, o zaman diyor biz öyle davet vere ne olacak? Allah'ın büyüklüğü, azameti kalbimize gelecek ve Allah'ın azameti kalbimize gelince diğer bütün hepsi diyor gözümüzün önünden kalkacak. और दावत की राह में हर लाइन के अल्लाह हालात लाएगा. कुरान पाक में अल्लाह कह रहे वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूअ व नक्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस समरात व बश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलवातुम मिन रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून. Bakın diyor eğer biz din yolundan yürümek istiyorsak imtihan gelmemesi imkansızdır. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Her türlü sıkıntı, imtihan, belalar gelecek diyor. Allah Celle buyuruyor ki biz sizi imtihan edeceğiz. Neyle? Birazcık diyor açlıkla, biraz korkuyla, mallarınızdan eksilterek, evlatlarınızdan eksilterek, akrabalarınızdan, eşinizden, dostundan alarak. Ama diyor işte kim bu musibetlere sabrederse ve biz Allah'tan geldik, Allah'a geri döneceğiz derse işte Allahu Teala'dır onlara ne yapacak? Mağfiret verecek. इसलिए मेरे भाई मेरा अजीजों, असल बुनियादी बात जो है हमारे ज़िम्मे कुर्बानी है. हम कुर्बानी के साथ अपनी इस मेहनत को इख्तियार करें, इसी से हम बनेंगे. हमारा जितना ईमान बनता जाएगा इतना हमारे अंदर सिफात ईमानियाँ आना शुरू होगी. ईमान आएगा तकवा आएगा, ईमान आएगा तवक्कुल आएगा, ईमान आएगा अखलाक आएंगे, ईमान आएगा और नबी वाली ज़िंदगी आएगी. ईमान जितना अंदर बंदा चला जाएगा इतना मेरे दोस्तों हमारी ज़िंदगी में सिफात तो बोलने से नहीं आया करती. सिफात तो ईमानी सिफात है और जब ईमानी सिफात है तो जितना ईमान अपनी ज़िंदगी में मेहनत करके हम अपने दिलों में बढ़ाते जाएंगे और ईमान को जमाते जाएंगे और ईमान जितना दिल में जमता चला जाएगा इतना ईमान अपनी सिफात को जाहिर करेगा. Bakın aziz muhterem kardeşlerim diyor ki seçenek bizim elimizde. Eğer biz fedakarlık verirsek kendimiz bu fedakarlığı seçerek diyor vermiş oluruz. İşte eğer böyle yaparsak o zaman diyor hayatımıza değişiklikler gelecek ve biz bu fedakarlığı vermeyi seçmemiz lazımdır. Bakın bir insan diyor eğer imanını güçlendirirse, kalbe iman gelirse, kalbe iman diyor nasıl gelir? Konuşarak gelmez. Bakın iman da bir sıfattır. O sıfatı hayatımıza getirmemiz lazım ki diyor iman gelirse namaz düzelir. İman gelirse diyor ilim düzelir. İman gelirse Allahu Teala zikreder. İman gelirse güzel ahlak sahibi olur. Bunların hepsi diyor gelmesi için insan ne yapması lazım? İman üzerine fedakarlık vermesi lazım. İman için fedakarlık verdiği zaman imanı güçlenirse diğer bütün ameller diyor bununla bağlıdır ve diğer bütün amelleri de diyor düzelecektir. और ईमान के बनने के लिए मेहनत सहाबा वाली है. वस्साबिकून अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना इत्तबऊहुम बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु वअद्द लहुम जन्नातिन तजरी तहतल अनहार खालिदीन फीहा अबदा ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम. तो मुहाजिर और अंसार ने जिस तरीके से दावत की राह में हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के नक्श कदम पर कुर्बानी के साथ दावत की मेहनत की, हम उस रुख पर अपने आप को लाएं. Onun için aziz muhterem kardeşlerim eğer imanımızı kuvvetlendirmek istiyorsak onun yolu diyor bize sahabe-i kiramlar gösterildi. Bakın sahabe-i kiramlar hakkında Allah Celle Kur'an-ı Kerim'de aşağı yukarı yani tercümeyle buyuruyor ki o ileri gidenler var ya ilerleyenler o birinciler muhacirler ve ensarlardan ve
onlara en güzel de tabi olanlardan. İşte Allahu Teala diyor onların günahlarını affetti, onlardan razı oldu ve onları asıl kurtuluşa erdirdi diyor Allahu Teala. Onun için aziz muhterem kardeşlerim, eğer biz diyor sahabe-i kiramın verdiği fedakarlığı önümüze koyarak biz de elimizden geldiği fedakarlığı yaparsak, o zaman kalbimize iman ne olacak? Gelecek ve güçlenecek. आज हमसे ये चाहा जा रहा है, हम दावत की मेहनत में लगे जरूर हैं, लेकिन अभी हमने दावत की मेहनत को अपनी जिंदगी की जरूरत और मकसद नहीं समझा है। Bakın bugün bize aynı şeyler söyleniliyor diyor. Aynı hitap bize de var. Bize aynı şeyler davet çalışmasında da söyleniliyor. Ama biz diyor bugün maalesef diyor davet çalışmasının amellerini hayatımızın lazım olan hissesine koymamışız. मुसलमान ईमान वाला हुजूर का उम्मती क्यों है और क्यों इसे पैदा किया है कि इसका पैदा होना तो अल्लाह के दीन के लिए है, अल्लाह के कलमे की बुलंदी के लिए है। इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक लह व बिज़ालिका उमिरत व अना मिनल मुस्लिमीन। मैं मुसलमान कब कहा जाऊंगा? जब मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी जानी और मेरी माली तमाम इबादतें एक अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू के लिए हो और कोई इसमें शरीक नहीं। मैं बीवी बच्चों के लिए नहीं हूँ, मैं दुकान और कारोबार के लिए नहीं हूँ, मैं दुनिया की ज़मीनों के लिए नहीं हूँ, मैं तो अल्लाह के दीन के लिए हूँ और मेरा जीना इसी के लिए है। यह हमारा मकसद ज़िंदगी है। जब हम अपनी इस मकसद पर आएंगे तो अल्लाह अपनी कुदरत से हमारी दुनिया की ज़िंदगी में भी सहूलत पैदा करेगा और अल्लाह हमें ज़रिया बनाकर दुनिया की कौमों को हिदायत देगा। Bakın aziz muhterem kardeşlerim, buyuruyor ki ben yani Müslümanım demek, ümmeti Muhammed'den, Peygamber Efendimizin ümmetinden olmak demek ne demektir? Benim yaşamamın maksadı, yegane maksadı Allah'ın emirlerini yerine getirmektir. Allah Celle Celaluhu'nun peygamberi Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi ne dedi? Benim namazım, benim bütün ibadetlerim, benim ölmem, benim yaşamam hepsi hiçbir ortağı olmayan Allah Celle Celaluhu içindir. Bana bu emredildi ve ben buna ilk teslim olanlardanım. İlk Müslüman olanlardanım. Onun için aziz muhterem kardeşlerim, bakın bizden istenilen budur. Bizim malımız, canımız, hayatımız hepsi İslam dini yaşayıp yaşattırmak içindir. Allahu Teala bizden bunu istiyor. आज मेरे भाइयों, हम सब मुसलमान के हालात ऐसे हैं, बस बोलना मुसलमान के हालात बोल रहे हैं। मुसलमान के हालात का दुरुस्त होने का ताल्लुक जब तक मुसलमान अपनी ज़िंदगी के रुख को सही नहीं करेगा और अपनी ज़िंदगी के मकसद पर नहीं आएगा, इसके हालात कैसे दुरुस्त होंगे? Bakın aziz muhterem kardeşlerim, biz bugün ne diyoruz? Biz Müslümanız. İşte Müslüman şöyle olması lazım. Müslüman böyledir. Müslüman şöyledir. Ama bakın diyor, biz İslam'ı yaşamadığımız müddetçe, İslam'ın bizden istediği gerekleri yerine getirmediğimiz müddetçe asıl o bütün diyor bize verilen sözler yerine gelmez. वक्त की ज़रूरत यह है कि हम अपने आप को अल्लाह के दीन के लिए कुर्बानी पर इस तरह डाल दें कि या तो अल्लाह का दीन दुनिया में जिंदा होगा या मैं मेहनत करते करते अल्लाह को प्यारा हो जाऊंगा। Bakın şimdi şu zamanda diyor ihtiyaç asıl şimdi her birimizin demesi gerek nedir? Ben Allah'ın dininin yeryüzünde yayılması, yaşanması için çalışacağım. Ya bunu ben getireceğim ya da bu yolda ben öleceğim diyerek böyle bir karar almamız lazım. जिस दीन को और जिस दीन के बाग को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खून से सींचा था और अपने साहबा के खून से सींचा था, आज वो दीन हमारी ख्वाहिशात की ज़िंदगी की बुनियाद पर वो दीन हमारी ज़िंदगियों से निकला, हमारे घरों से निकला। हम आज हमारे जवान बच्चे इस्लाम क्या है और इस्लाम की क्या जिम्मेदारी कोई नहीं जानता। क्यों? कि हमने दावत की अजीम मेहनत को छोड़कर अपना भारी नुकसान किया है। Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu din için akıtmış olduğu kanlar, sahabe-i kiramların bu din için akıtmış olduğu kanlar, bu din var ya şimdi diyor bizde yani nefsi arzularımızın
temellerinden dolayı, bütün hayatımız nefsimizin üzerine kurulduğundan dolayı bugün biz bu din hakkında hiçbir şey bilmiyoruz diyor. Evlatlarımız diyorlar biz Müslümanız ama Müslüman olmanın hiçbir değerini bilmiyor. Hiçbir şartını bilmiyor. Ne yapmam lazım? Nasıl olman lazım? Müslüman nasıl olması lazım? Hiçbir şey bilmiyoruz. O diyor peygamberin akıtmış olduğu kan, o din şimdi diyor bizim ellerimizde olay gibi, yani oyun gibi olmuş. आज इस बात की जरूरत है कि हम और आप इस बात का फैसला करें, या तो अल्लाह का दीन दुनिया में जिंदा होगा या हम मेहनत करते करते अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे। खाना पीना नुकसान, मेरे दोस्तों आज मुसलमान गुनाहों की बुनियाद पर, जिंदगी गुजारने की बुनियाद पर आसमान से आने वाली मुसीबतों में भूखे प्यासे मर रहा है, और मेरे दोस्तों गुनाहों करते करते मर रहा है। अगर हम अल्लाह के दीन की मेहनत करते करते कि अल्लाह के बंदों का ताल्लुक अल्लाह से सही हो और अल्लाह की ज़मीन पर खुदा की इबादत जिंदा हो जाए, इसके लिए अगर भूखे रहेंगे प्यासे रहेंगे तो क्या बड़ी बात है। अगर हम भूखे और प्यासे दीन की निस्बत पर रहेंगे तो क़यामत के दिन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लेवाल हम के नीचे होंगे। Bakın aziz muhterem kardeşlerim, bugün her birimiz şu kararı vermemiz lazım ki ben Allah'ın dinini yeryüzünde yaşanması için, canlanması için çalışacağım. Benim gayem, hedefim budur ve bu yolda ben çalışacağım. Belki bunu getiremeyeceğim ama ben bu yolda öleceğim diye karar almamız lazım. Bakın aziz muhterem kardeşlerim, Allahu Teala'ya diyor yapılan isyandan, kötü amellerden dolayı etrafımızda görüyoruz ki insanlar diyor zulüm ile ölüyorlar, açlıkla ölüyorlar ve bunların hepsine diyor ellerinde mahkum hiçbir şey yapamıyorlar. Peki biz Allah'ın emrini yerine getirilmesi için, Allah'ın emirleri yaşanması için neden susuzluğa dayanmıyoruz? Neden hiçbir sıkıntıya dayanmıyoruz? Onun için aziz muhterem kardeşlerim, bakın biz fedakarlık vermeye karar şimdi vermemiz lazım. Biz karar vermemiz lazım ki Allah'ın dini yeryüzünde yücelsin diye ben çalışacağım. साहबा थोड़े थे लेकिन उन थोड़ों ने ही फैसला किया था, उनके बच्चों ने, औरतों ने और उनके मर्दों ने कि अल्लाह का दीन दुनिया में जिंदा होगा, हम कुर्बान हो जाएंगे। अल्लाह ने इनकी कुर्बानी को कबूल फरमाकर दुनिया के इंसानों का रुख बदला। आज मेरे दोस्तों हम और आप अपनी ख्वाहिशात की ज़िंदगी के पीछे अपने आप को बर्बाद करते जा रहे हैं और दुनिया के इंसान खुदा की ज़मीन पर खुदा की बगावत की राहें खोल खोल कर अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हैं। आज हम अपने ऊपर रहम खाएं, अपनी औलाद पर रहम खाओ, अपनी औलाद पर रहम खाओ, अपने ख़ानदानों पर रहम खाओ, उम्मत मुस्लिमा पर रहम खाया जाए और पूरी इंसानियत ये चाहे दुनिया में कहीं भी फिरते हों, इन तमाम पर रहम खाने की ज़रूरत है ताकि इनकी ज़िंदगी में, इनकी ज़िंदगियों में अल्लाह की ताअत वाली ज़िंदगी आए और इनकी ज़िंदगियाँ सही रुख पर आए ताकि खुदा इनकी दुनिया और आखिरत बना दे। Bakın sahabe-i kiramların diyor sayıları çok azdı. Sayı itibariyle azlardı. Ama diyor onlar ne yaptılar? Onlar karar verdiler. Onların hanımları karar verdi. Onların çocukları karar verdi ki biz Allah'ın dinini yaşayarak öleceğiz. Başka bir çaremiz yoktur diye. Bakın bizim diyor biz karar vermediğimizden dolayı neler oluyor? Nerelerde fesatlar var? Ne kadar etrafımıza günahlar işleniyor? İnsanlar diyor Allahu Teala harp açmış gibi göğsünüz germiş günahları işliyor ve diyor ki bu günahların karşılığı varsa gelsin bana diye böyle diyor göğüs germiş. Biz böyle bir zamanda fedakarlık vermiyoruz ve çalışmamıza da devam etmiyoruz. Hava ve heveslerimizle diyor ne yapıyoruz? Meşgul olarak din çalışması da yapmıyoruz. Artık bizim sonumuz nereye gidecek böyle? इसलिए मेरे भाइयों ये फैसले करो, ये 4 महीने 6 महीने का सवाल नहीं है। मसला मेरे दोस्तों अल्लाह के दीन के तकाज़ों का है और मसला उम्मत का है। आज उम्मत अपने आप को कहाँ डाले हुए है और उम्मत का जवान कहाँ जा रहा है और उम्मत की ज़िंदगी से नबी वाले तरीक़े कैसे पायमाल हो गए हैं, इसको मेरे दोस्तों देखकर रोने की ज़रूरत है। उम्मत के गम में रोने की ज़रूरत है और उम्मत के पास जाकर खुशामद करने की ज़रूरत है। उम्मत की तरफ से आने वाले हालात को झेलो। उम्मत दीन से बहुत दूर हो चुकी है। वो अपनी दीन की दावत देने वालों के साथ उसका बर्ताव सही नहीं होगा, मजाक करेगी, उसके मजाक को हम बर्दाश्त करेंगे। नबी की उम्मत है, हम उनके पास जाएंगे और बार बार जाएंगे यहाँ तक कि अल्लाह को रहम आ जाए। इतनी मेहनत की जाए, खुशामद की जाए कि अल्लाह को रहम आए और अल्लाह से फिर कहो ऐ अल्लाह अब तो अपने नबी की उम्मत पर रहम फरमा दे और अब अपनी नबी की उम्मत की रुख को सही कर दे। फिर मेरे दोस्तों हमारी और आपकी मेहनतों ठकने पर और दुआओं पर खुदा हालात बदलेगा।
Aziz muhterem kardeşlerim, biz bu zamanda diyor yani karar vermediğimizden dolayı insanlar diyor nerelere gidiyorlar. Biz diyor eğer yolumuzu düzeltsek o zaman o gençler var ya, yollardan çıkanlar, masiyetlere gidenler, bizlerin diyor kötü amellerimiz hepsi ne olacak? Hepsi düzelecek. Biz diyor aslında ne yapmamız lazım? İnsanların ayaklarına gitmemiz lazım. O bizi alçaltan, bizimle dalga geçenler var ya, biz onların yani alçaltmalarına, dalga geçmelerine sabretmemiz lazım. Tahammül etmemiz lazım. Onlar ümmeti Muhammed'dendir diyerek onlara tekrar tekrar gitmemiz lazım. Onlara diyor ellerini sıkmamız lazım. Onları yumuşatmamız lazım. Onları bağrımıza basmamız lazım. Eğer biz böyle yaparsak o zaman diyor Allahu Teala tarafından merhamet gelecek. Bakın ağlamamız diyor bu zamanda çok az. Çok az fedakarlık veriyoruz. O gençler için, o ümmet için ne yapmamız lazım? Çok çok ağlamamız lazım. हम अपनी मस्जिदों को नबी वाली मस्जिद की तरह बनाएं अमाल से। दावत की मेहनत हो, तालीम के हल्के हों, घरों में जा जाके की खुशामद हो, एक एक के लिए अल्लाह के सामने रोना हो रहा हो। और मेरे दोस्त हमारी मस्जिदें आमाल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आबाद हो रही हो और हम अपने अपने बच्चों को, अपने घर वालों को, हर एक को आमाल मस्जिद की मेहनत के साथ जोड़ रहे हो और मेहनत करने के बाद फिर अल्लाह के सामने रो रहे हो। रातों का रोना और दिन में थकाना, ये दो काम है दावत में। दावत में दिन में मखलूक के खुदा के पास जा जाकर अपने आप को थकाना, अपनी हैसियत मिटाना और अपने लिए हालात को झेलना, और रात को खुदा के सामने आहुजारी करना कि मसला तेरे हाथ में है, तू सबके लिए हिदायत का फैसला कर। ये दो मेहनतें दावत की मेहनत में हैं, रात का रोना और दिन में खुदा की मखलूक के पास जा जाकर इनकी खुशामद करना और उन्हें मेहनत करके मस्जिद के साथ जोड़ना। Bakın biz diyor Peygamber Efendimizin Mescid-i Nebevisi gibi kendi mescitlerimizi abat etmezsek, oralarda ameller olmazsa, oralarda ağlamalar olmazsa, oraya insanları, gençleri getirmezsek o zaman diyor bizim hayatımızda değişiklik olmayacak. Bakın diyor biz ne yapmamız lazım? Fedakarlık vermemiz lazım. Davet çalışmasında fedakarlık nasıldır? İki türlüdür. Geceleri kalkacağız, gözyaşı dökerek ağlayacağız ve dua edeceğiz. Gündüzleri ise gücümüzün hepsini diyor kullanarak yorulacağız. Gündüz yorulur ve geceleri de kalkar ibadet edersek işte o zaman diyor bizim hayatımıza lezzet gelecek. O zaman bizim kalbimizdeki iman değişecek. O zaman bize fikir gelecek. Bunların hepsi diyor ne zaman gelir? İki çalışma. Bakın geceleri diyor gözyaşı dökerek ağlamak ve gündüzleri de bedenini yorarak güçsüz kuvvetsiz Allahu Teala'nın huzurunda ellerimizi kaldırarak ya Rabbi dediğimizde işte o zaman tesiri gelecek diyor. इसलिए आप आज़ाद से गुजारिश ये है, आप तो अपने बारे में फैसला करो कि अब हमें यहाँ से 4-4 महीने अपनी जमातें बनाकर पैदल जाना है और एक एक मुसलमान की मुलाकात कर करके एक एक की खुशामद करनी है और उन्हें अल्लाह के दीन की मेहनत पर खड़ा करना है। इस बुनियाद पर अगर यहाँ से ये मजमा अपने अल्लाह पर, अल्लाह के वादों पर यकीन करते हुए और अल्लाह के वादों पर अपने मेदोस्त जमाते हुए अगर ये मेहनत की रुख पर पड़ गया और ये अपने आप को मेरे दोस्तों मुल्क में चल फिर के मेहनत करने पर लग गया और मुसलमान और उम्मत मुस्लिमा को अपनी गलत ज़िंदगी पर और मेहनत के छोड़ने की बुनियाद पर इनको तौबा करवाई कि तुम तौबा करो, हमने अपनी ज़िम्मेदारी छोड़ी है। अगर ये तौबा कर लेंगे, अल्लाह से माफ़ी मांग लेंगे और अपनी ज़िंदगी की रुख को सही करने का फ़ैसला कर देंगे, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह हालात को सही कर देगा। Bakın şimdi diyor burada herkes kendisi için karar vermesi lazım. Kendisi için karar vermesi lazım ki ben bu işi yapacağım. Ve buradan nakit cemaat yaya çıkarak diyor. Yaya çıkarak mahallelerin arasında gide gide çantasını sırtında taşıyarak bütün insanlara diyor ahireti hatırlatması lazım. Her bir insanın yanına giderek onlara diyor böyle koş muhabbetle beraber onlara bağrını basarak onlara hatırlatması lazım ki insanoğlu dünyaya ölmek için geldi. Asıl olan ahirete hazırlıktır diyerek onların geçmiş olan hayatlarına tövbe ederek gelecekteki olan hayatlarına yeni kararlar alması için bizler çalışma yapmamız lazım. Bakın biz sizden diyor yani 4 ay, 6 ay, 8 ay falan gibi bir şey istemiyoruz. Biz sizden istiyoruz ki karar verin ki benim balım, canım hepsi Allah'ın dini için feda olsun. Böyle bir çalışma yaparsak işte o zaman diyor ne olacak? Fiza değişecek, ortam değişecek ve insanlar diyor bunu duyarak tövbe edecekler ve Allahu Teala'na diyor teveccüh edecekler. सब तैयार हो? Hepimiz hazır mıyız? हाथ ऊंचा नहीं करना, पहले तय करके खड़ा होना कि यहीं से हम तैयार हैं 4-4 महीने के लिए।
या चिल्ले के लिए यहीं से जाना है, जमातें बना बनाकर मेहनत करनी है। Bakın ellerinizi sadece kaldırmak yetmez diyor. Asıl kendiniz ayağa kalkarak önce karar verin, sonra ayağa kalkın. Ben 4 ay Allah yoluna sefere çıkmaya buradan hazırım diyerek öyle kalkarak kendinizi diyor asıl gösterin hazır olduğunuzu. जो नकद अपने आप को पेश करेगा, अल्लाह की नकद मदद देखेगा। Kim nakit olarak kendisini diyor hiçbir hali hesabı olmadan birden hazır yaparsa Allahu Teala'nın yardımı da ona birden gelir. Otur. उठते तश्कील के वक्त नहीं उठा करते। Diyor ki teşkil edildiği zaman kalkmayalım, sabredelim. Son an. खड़े रहो, खड़े रहो, Evet kalkalım. Nakit hazır खड़े olalım. होना शुरू करें। खड़े रहो, Evet. खड़े रहो। Evet kalkın diyor. अल्लाह कबूल फरमाए, खड़े हो जाओ, अल्लाह तुमसे काम Allahu लेगा। Teala kabul etsin. Allahu Teala sizden diyor iş kabul नबी edecek. नबी की उम्मत पर रहम खाओ। Allah'ın Peygamber Efendimizin dinine diyor ne yapalım? Gayret gösterelim. अल्लाह तुम पर रहम करेगा। Eğer biz merhamet edersek Allah da bize merhamet edecek. अल्लाह के नबी के दिल को ठंडक पहुंचेगी। Allahu Teala Peygamber Efendimizin diyor göğsüne ferahlık gönderecek. हमारे हालात को जानता है और फिर हम उसकी बुनियाद पे खड़े होंगे ना, तो अल्लाह अपनी मदद के हाथ फौरन बढ़ाएगा। Bakın aynen böyle diyor bir insan Allah yoluna sefere çıkmak isterse Allahu Teala bizim ahvalimizi, bizim durumumuzu bizden daha iyi biliyor. Ve insan diyor o yavaşlık, o zayıflıkla, o kalplerindeki korkuyla beraber ayağa kalktığı zaman Allahu Teala da ne yapıyor? Hemen diyor ona rahmet elini uzatıyor ve onun işlerini kolaylaştırıyor. ये जो तुम्हारे मुल्कों में जमातें आ रही हैं, वो तुम्हारे जैसे ही हैं, बाल बच्चे वाले हैं, कारोबार वाले हैं, मसाइल वाले हैं, लेकिन जब अल्लाह के दीन के तकाजे पर दिल पर फैसला किया, अल्लाह से दुआ करते रहे, अल्लाह ने उनके लिए आसान किया, दीन के लिए हम पर पहुंच गए। Bakın diyor sizin ülkenize gelen var ya bu cemaatler, dış ülkelerden olsun, kendi ülkenizden, onların da diyor aileleri var, onların da çocukları var, onların da işleri güçleri var. Onlar da işlerini, güçlerini, ailelerini ileri gelir yaparak Allah yoluna sefere çıkıyorlar. Onlar da fedakarlık veriyorlar. Aynı sizin gibi diyor. Nasıl ki sizin ahvalleriniz var, onların da aynısı var. Ama onlar neyi başardılar? Onlar bu ahvalleri atlatıp Allah yoluna çıkmasını başardılar. मेरे भाइयों, मुसलमान दुनिया बकते बकते कमाते कमाते नहीं मरता और दुनिया का दर्द गम लेके नहीं मरा करता। मुसलमान तो अपने दिल में नबी वाला दर्द और गम और फिक्र लेकर मरता है। Bakın az muhterem kardeşlerim bir Müslüman diyor mal biriktirerek, para biriktirerek, dünya sevgisini kalbine sokarak ölmez. Asıl diyor bir Müslüman peygamber fikriyle, gamıyla, hüzünüyle, İslam'ın hüzünüyle beraber diyor kalbine alarak öyle ölmesi gerek. और नबी वाला दर्द गम फिक्र जिंदगी मिलेगी नबी वाली मेहनत से। नबी वाली मेहनत में लगोगे, अल्लाह वो देगा। Bakın peygamberin fikri, peygamberin kederi, peygamberin üzüntüsü, peygamberin hayat tarzı o kime veriliyor? İşte diyor bu yani bu insan nasıl ölebilir? Eğer diyor bu fikrini, kederini, üzüntüsünü, hayatını peygamberin hayatına benzetirse işte o zaman insan bu din fikriyle ölüyor. इसलिए कदम उठाना जरूरी है। Onun için her birimizin bir adım atması lazım. अल्लाह के भरोसे में खड़े होना शुरू करो और कदम बढ़ाओ, अल्लाह तुम्हें आगे बढ़ाएगा। Bakın Allah'a güvenerek, Allah'a tevekkül ederek ayağa kalkalım. Fedakarlık verelim. Allahu Teala da bize bir ilerisini nasip edecek. Önümüzdeki olan engelleri kaldıracak. और तुम्हारी कुर्बानियों पर पता नहीं कितने ईमान वालों के ईमान खुदा महफूज कर देगा और कितने ईमान वाले गलत जिंदगियां छोड़कर सही पर आएंगे, आप उसका जरिया बन जाओगे। Bakın diyor sizin yapmış olduğunuz fedakarlıkla var ya bilmiyoruz ki Allahu Teala ne kadar insanlara hidayet edecek. Onlara dini yaşamaları için müsaade edecek. Sizin diyor yapmış olduğunuz fedakarlıklardan dolayı. इसलिए सब तैयार होना। Hazır mıyız inşallah? Evet, nakit kim hazır? कौन तैयार, खड़े हो जाओ। Kim kime hazır olan bu tarafa geçsin. खड़े रहो। Bu üst taraf önemli. और बोले Evet, और बोले evet शुरू kardeşlerim. करें। इधर उधर मत देखो, सब ऐसे ही हैं, मोहताज हैं। Bakın sağa sola bir yere bakmayalım çünkü herkes muhtaç diyor. अल्लाह बहुत बड़ी कुदरत वाला है, Allahu Teala güç, kuvvet sahibidir, kudret sahibidir. वही चलाएगा इंशाअल्लाह। O yapacak diyor. O bizim işlerimizi halledecek. तुम्हारे बस में इरादा करके खड़ा होना है, फिर वो इंशाअल्लाह चलाएगा। Bakın bizim görevimiz nedir? Kalkmaktır. Allah yoluna hazırım diye söylemektir. Geri kalanını Allahu Teala bizim için kolay eyleyecek. खड़ा होना शुरू करो। Evet kalkalım diyor bakın. Kimin kalbinde böyle ben çıkmak istiyorum ama kalbimde şu var işte benim şu engelim var diyorsa o kalksın
nakit yerine gitsin, ismini yazdırsın, 2 rekatta namaz kılsın, ondan sonra Allah'tan kolaylık istesin. Bak kendiniz de göreceksiniz ki Allah size nasıl yardım ediyor. Ya benim böyle bir meselem vardı diye, sonra ben böyle oldu, ismimi yazdırdım, vallahi ben de bilmiyorum nasıl çıktım. Öyle diyenleri çok gördük kardeşler. Onun için inşallah kalbinde çıkmaya kimin niyeti var? Nakit. O kardeşlerimiz gitsinler oraya. Ben inşallah şu işim olursa nakit yazdıracağım diye yazdırsınlar. Diyor ya, kalkalım Allah'a tevekkül edelim. Yani kesin olanlar kalksın demiyor. Evet. Ben diyorum ki bu mecmuanın yarısı var ya, aynen böyle ha. Diyor ki çıkardım ama şu olsaydı, ama şöyle olsaydı. İşte onlar da kalksınlar, Allah'a tevekkül ederek desinler ki ya Rabbi sen benim işimi hallet. Borçluysa Allah borcunu ödeyecek. Bir musibetteyse Allah onu musibetten kurtaracak. Bakın kendiniz gerçekten kendiniz de biliyorsunuz yani. Nice kardeşler var. Ne kadar fedakarlık yaptılar. Allah onların yollarını açtı. İşte onları sadece hatırlamamız lazım. Meseleleri halleden Allah Celle Celaluhu'dur. Eğer biz meselelerimizi Allah'tan hallettirmezsek asla hallettiremeyiz. Hallolmaz. Evet. Namaz vakti yakın arkadaşlar. Ya benim bakın diyor yukarı bakın, Allah'ın gücüne bakın. Ya %30 kalbime de var, gitmiyor istiyorum ama işte izin meselesi var, şu mesele var diyen kardeşlerimiz de kalksınlar. Diyorum kalkmaktan dolayı Allah-u Teala onlara rahmet eder. Onların işini kolaylaştırır. Allah ki madad yakini hai. Agar Allah ki madad ki bunyad pe khade ho jao. Bakın Allah'ın yardımı gelmesi diyor kesindir. Eğer Allah'a güvenerek çıkarsak. और अल्लाह की नबी की मकबूल दुआएं तुम्हारे साथ है अल्लाहुम्मा नसुर मन नसर दीन मोहम्मद साहब. Ve Peygamber Efendimizin duası da sizlere gelecek. Nasıl? Peygamberimiz dua etti ki ey Allah'ım Muhammed'in dinine yardım edene sen de yardım et diye diyor Peygamber Efendimiz dua etti. अल्लाह की मदद चाहिए नहीं चाहिए? Bakın Allah'ın yardımı bize lazım mı değil mi? अरे चाहिए. Lazım. Gerek mi? चाहिए İhtiyacımız तो var खड़े mı? हो जाओ जाओ. O zaman अल्लाह के दिन की ihtiyacımız मदद के varsa कदम Allah'ın उठाओ. yardımını kalkalım. वो तो है ही, वो तो क्या है? Bakın Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de dedi ki eğer siz bana yardım ederseniz ben de size yardım ederim. Ayaklarınızı sabit tutarım. Allah-u Teala bizim yardımımıza muhtaç olmayandır. Allah'ın dinine yardım eden kendine yardım etmiş olur. Biz Allah'ın dinine yardım edelim ki Allah bize yardım etsin. Ve ayaklarımızı sabit tutsun ta ki imanla ölelim. Evet fedakarlık verelim kardeşler. अरे अल्लाह तो इसे आगे कहता वला यंसुरन्नल्लाहु मन यंसुरो. जो अल्लाह के दीन की मदद करेगा अल्लाह उसकी जरूर भी जरूर मदद करता करेगा नहीं करता रहेगा. Bakın diyor ki Hoca Efendi diyor ki o ayetin arkasında diyor diğer ayetlerde Allah Celle Celaluhu tekit ile teyit ederek muhakkak kesinlikle Allah Celle Celaluhu yardım edicidir diyor onlara. Sadece etti eder değil devam da eder diyor. Kim Allah'a yardım ederse Allahu Teala ona muhakkak kesinlikle devam yardım edicidir eder. Evet Allah'ın yardımını almak için böyle fedakarlık verelim. खड़े के बोलो. Evet, fedakarlık verelim kardeşler. Allah- Kalkalım diyor. हाँ तुम कदम बढ़ाओ एक अल्लाह दो कदम बढ़ाएंगे तुम्हारी तरफ. Eğer siz Allah'ın dini için bir adım atarsanız Allahu Teala size 2 adım yakın gelecek diyor. देखो कौन खड़ा होता है? Evet kim ayağa kalkıyor? Özel hocadan dua isteyelim inşallah. Şimdi kalkıp da ben meselemi halledeceğim diye. मैंने आपसे दुआ भी करवा देंगे इंशाल्लाह. खुसूसी दुआ कर लेंगे आप उनके लिए. जो अभी खड़ा हो गया. लो Evet bakın Allah yolunda शेख hoca मेरा दुआ efendi करेंगे, चलो. हाँ खड़े हो kim जाओ. diyor şimdi ayağa kalkarsa ona özel dua edecek inşallah. Meselelerimizi halletmek için arkadaşlar. अल्लाह कबूल फरमा, अल्लाह इनकी मदद फरमावे जान Allah-u में, Teala माल onları में, kabul etsin. ईमान में, Allah-u Teala अमाल onlara में. diyor yardım etsin. आबरू में, Malında, इज्जत में, canında, खुदा बरकत imanında. नसीब फरमावे. Evet. Ye zara mazur saati hai. कौन? ये Yardımcı olalım kardeşimize. Yardımcı olalım kardeşimize. उनके लिए खुसूसी दुआ करना है इंशाल्लाह. अल्लाह ताला इनकी मदद फरमावे. खुदा Allah-u बहुत Teala sana कबूल yardımcı फरमावे. olsun diyor. Allah-u और Teala. इनकी बरकत से सबको तौफीक अता फरमावे. Allah-u Teala senin bereketinle diyor herkesi kabul etsin. अब तुम्हारे लिए तो दलील बन गया ये कि मेरा मोहताज बंदा मेरे राह में निकलने तैयार हुआ था, तुम तो तंदुरुस्त थे, तुम क्यों नहीं उठे? Bakın diyor hepimiz ona şahit olduk ki Allah'ın yardımına benim ihtiyacım vardı diyerek kalktı diyor. Hepimiz şahit. Peki biz niye kalkmadık? Evet oturan kalmasın arkadaşlar. Bakın fırsat bu fırsat. माशाल्लाह अल्लाह कबूल फरमावे, अल्लाह कबूल फरमावे.
अल्लाह इनकी जानों में, मालों में, ईमान में, आमाल में, आबरू में, इज्जत में खुदा बरकत नसीब फरमाए। Bakın biz buradan kalkın buraya gidin, oradan da çıkın gidin demiyoruz. Buradan kalkın, isminizi yazdırın, niyetinizi yazdırın, Maşallah, ihlasla maşallah. dua edin. 2 rekat namaz kılarak Allah'tan hallini isteyin inşallah. माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल फरमावे, अल्लाह बहुत मदद फरमावे। Allah-u Teala kabul etsin diyor. Allah-u Teala kolay etsin. माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अब क्या करना है? Diyor ki bakın ayağı olmayan kişi diyor 3 kişiyle kalktı. Siz diyor tek kalkacaksınız bak. 3 kişi kaldırdı onu ama siz 2 ayağınızla sadece kendiniz kalkacaksınız. हाँ हाँ मियाँ, ये तो गैब का रास्ता है, गैब का रास्ता और यकीनी है, करोगे अल्लाह बहुत कुछ मदद करेगा। Sevgili kardeşlerim diyor işte bu yol gaybi yoldur. Yani görünmeyen yoldur. Yaparsanız göreceksiniz neticesini. अल्लाह कबूल फरमावे, अल्लाह मदद फरमावे, अल्लाह बहुत आसान फरमावे। अल्लाह इनकी जानों में, मालों में, ईमान में, आमाल में, आबरू में, इज्जत में खुदा बरकत नसीब फरमावे। Allah-u Teala diyor onların mallarına, canlarına, bereketlerine, izzetlerine, namuslarına diyor bereket versin. 4 महीने की यूनिवर्सिटी क्यों, यूनिवर्सिटी की तालीम पूरी करने में 4 महीने लगाने चाहिए। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह हुआ फेलोपला या खुद नहीं हो। Aziz muhterem kardeşlerim, Pakistan'a gitmek için vize müracaat yapan kardeşlerimiz de şimdi ayağa kalksın ki davetiye bekleyen kardeşlerimiz de benim gitme ihtimalim var, şu işim olsa diyenler onlar da kalksın. Yok onlar da kalksın diyor. müracaat edenler var ya जो पाकिस्तान में जो अप्लाई कर दिया है वो इंतजार करते हैं उनको भी खड़ा करते हैं ताकि वो अल्लाह की रहमत आ जाए। अल्लाह आसान फरमाए। बोलो बोलो बोलो। Evet kardeşlerim diyor. अरे तुम तो पूरी दुनिया को हिलाने वाले लोगों बैठे रहते हो। अरे Diyor, हिलो। bütün dünyayı sallayan kişilersiniz, onların torunlarısınız. Kalkın sallayın diyor. अरे अल्लाह के बंदो हरकत में आओ। Harekete gelelim kardeşlerim. Fedakarlık verelim. तुम हरकत में थे, दुनिया में दीन था, तुम घरों में बैठ गए, दुनिया से दीन रुखसत हुआ। Siz diyor hareket ediyordunuz. Allah-u Teala bütün dünyada diyor iman hareketi yaptırdı. Siz oturdunuz, bütün dünyada oturdu diyor. अपने आप को लाओ, हरकत Evet में लाओ। bu tarafa geçelim inşallah. आप भी जाएंगे। Gidecek misin diyor. अल्लाह कबूल फरमा। Mesturat लिखो। me Charleston के. अल्लाह आसान फरमावे। अरे जाओ ना यार, उतारने जाओ। Hadi diyor genç diyor. Ben abi aya हूं कहते हैं. कहाँ से? Nereden geldin? कितने ना दिन कदा? लगा के? 4 महीने Pakistan से आए. 4 महीने। तो घर से किसी को तैयार करो, Diyor evde şimdi evdekiyle beraber çık. भाई को तैयार करो। Hanımla, kardeşinle hazırla. Kardeşini hazırla diyor. Birisini hazırla. ये तो 4 महीने लगा कर आए, इनको तो 4 महीने की जमात बना कर लेके आना चाहिए। Aslında sen de 4 ay çıktıysan 4 aylık cemaat hazırlayıp göndermen lazımdı. Agle sal inşallah. अगले साल नहीं, अभी Gelecek sene değil diyor. Bu sene burada hazırla burada. ये मजमे में तशकी करो सबकी। Burada diyor dolaş bu kardeşlerden क्या hazırla. करो, अल्लाह से मांगो। हाँ, तुम्हारा क्या है?